Kiban lhèe boh tamsilan. Tanyoe lam donya nyoe na lhèe droe ngon. Lôn lhèe droe ngon, abi, abu, abati, gurèe lhèe droe ngon. Ngon nyang peurtama, imeungon ngon tanyoe ôt abéh nafah, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keudua, imeungon ôt binéh jeurat, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keulhèe, imeungon sampoe tamong syeuruga. Lumboi sa imeungon ôt abéh nafah, lumboi dua imeungon ôt binéh kubu, lumboi lhèe imeungon sampoe tamong syur-. Kira-kira neupiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhèe, ya? Bandum bak babah lumboi lhèe, tapi lalè ngon lumboi sa ngon lumboi dua. Peue teuma lumboi sa, Teungku? Nyoe keunyoe fasilitas dunia. Pangkat, jabatan, keukayaan, kidée meubanja, blang meuhektar, sawét meuhektar. Innalillah, sawét na Meunyoe ata nyan hana tapuwoe lam kubu, pakon tamabéh-abéh ngon ata nyan uroe nyoe. Lalée bak jak boh sawét baja, baja sawét, iglé tinggai Jumat. Lalée bak meukat, yo tôb kidée siat jak ék majlis taklim, majlis taklim tertinggalkan. Lalée bak mita pangkat jabatan, ata-ata hareuem tapeuhaleue demi na pangkat jabatan. Keu jeuet tameubiet-biet bak tapura-pura, pakon tapura-pura bak tabiet-biet. Nyoe, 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 biet-biet pura-pura donya nyoe. Cit seuôt donya biet-biet pura-pura. Tapi tameubiet-biet. Akhirat biet-biet pura-pura, tapi tapura-pura. Nyoe bukon? Nyoe. Nyoe hati-hati syedara lôn. Kon bermakna hanjeuet meukat, kon bermakna hanjeuet jak u glé, kon bermakna hanjeuet jak u blang. Sebagaimana taudép lam donya 60 thon, kita membutuhkan segala-galanya. Tamita keu ata 60 thon, keuuek manok beungoh tajak, keuuek bui seuboh nampak rumoh. Tamita keu ata 60 thon. Pakon keu akhirat, 3 minggu sigoe hana watée bak beuet. Pakon keu akhirat, 5 menit solat ndak ada waktu. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, itu yang pertama. Yang kedua, imeungon tanyoe ôt binéh kubu, soe sanak, famili, keluarga, syedara, kerabat, sahabat, setia that sahabat ngon tanyoe, ôt binéh kubu. Mak, na pernah neukalon di Bireuen sidroe lakoe, tem meuninggai peurumoh, yue kueh uruek bak Teungku Imum saboh treuk, ineuk lôb lakoe-lakoe lam kubu. Walaupun peugah Teungku Imum, kamoe jameun janji 1000 bahasa. Dek Ti, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma Dek Ti, akan Bang Midi teumenin keu kubur nanti. Nyan meunyoe na ureueng agam keunan seuôt, ék leubur seuôt. Hana cinta lam kubu, cinta tok ôt idôp. Nyang keujeuet bék neumabéh keu manusia, tapi uroe nyoe tanyoe tamabéh keu manusia. Nyoe bukon. Nyang baroesa piléh bupati, piléh caleg, ya. Ék bupati gob, ék caleg gob nyang meukab soe? Hana. Bak tapeutheun kandidat nyang tapeujuang geutanyoe, hana sadar gob tapoh, hana sadar spanduk gob tapriek, hana sadar gob tahujat, gob tafitnah. Peue tameubiet-biet that keu manusia, hai tem peungon tanyoe uroe akhirat. Tapi na tameubiet. Nyang keujeuet ho syedara lôn hati-hati. Nyang keulhèe seutia meuneumani putra, seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang sho, nyan peugöt beuna, bèk kriet. Peurtama, seudeukah jariah, harta wakaf. Ci kalon teubaten droe malam nyoe maséng-maséng. Ya Allah, lôn malam nyoe umu 40 thon. Ya Allah, lôn umu 35 thon. Ya Allah, lôn umu 50 thon. Dubna ka harta wakaf lôn keu agama, ya Allah. Peu kheueh na peunah lôn meuseudeukah sibuleuen sigoe meudua boh sak seumén, sibuleuen sigoe meulimong boh sak seumén? Coba, mari bangkit hari ini. Bèk kriet. Teuh lôn pareksa tanyoe kon hana péng, Teungku. Peue cit? Penghalang paleng besar tembok nakeuh kriet. Meunyoe gadôh kriet nyan dumpeue bèrèh. Aneuk muda uroe nyoe han item meuseudeukah, han item wakaf harta, alasan hana péng. Keu wakaf hana péng, kredit Honda Nmax 500 sibuleuen na péng. Tapakat sikeureubeuen sidroe-droe 200 ribèe. Sibuleuen, sibuleuen 200 ribèe, sithon 2 juta 400, na tujoh droe 15 juta seukian meurumpok péng. Iseuôt kamoe hana péng. 200 ribèe sibuleuen keu keureubeuen hana péng. Rukok tiep uroe saboh bungkôh 35 ribèe na péng. Sibuleuen leubeh sijuta keu rukok na péng. Berarti kon hana péng, kriet. Nyang keujeuet peugah, tagai pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Tajak bak saboh Aceh mugom kriet. Nyan tapeugöt rumoh saboh sidroe di gampông, 600 juta, 700 juta, nyang kaliber tinggi 1 M rumah sendiri kita bikin selesai. Meuseujid nyang tabikin meulimong boh gampông pakon han item lheueh-lheueh. Jawaban, kriet. Kriet. Hai, kriet lam kitab dua macam. Ci neueu droen hôi tamong. Yang pertama kalimat kriet bakhil, yang kedua syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, bèk an nak bi keu gob, droe han. Kamoe sabe-sabe agam duek keudè kupi. Watèe bayeue maséng-maséng bayeue keudroe. Ilôn lôn bayeue keudroe, gobnyan geubayeue keudroe, nyan bakhil. Keu gob han, keu droe jeuet. Yang kedua, syuh. Bèk la'an nak bayeue keu gob, keu droe pih han tem bayeue. Ujong-ujong meupreh-preh di gob bayeue. Nyan le na kawan. Kamoe meupiep-piep rukok. Lôn na rukok, lôn cok rukok lam bungkôh, lôn cok sibak, lôn tôt. Lôn cok bungkôh sak lam langkée. Nyan bakhil. Yo tiek cok mija cok igob. Saboh teuk syuh bak pike-pike takot lakée rukok lé gob, droe hawa rukok han piep peutheun inan. Nyan ban-ban kriet manusia. Tapi alhamdulillah, meunyoe Bireuen si hana, si hana kriet ju. Gob that-that Bireuen nyoe. Hai lôn trép Bireuen, mak, 6 7 thon wék-wék Bireuen. Lôn gelanggang lôn beuet, mak. Gelanggang lôn beuet Istiqamah sampai Darul Khairat, inan lôn beuet, mak. Lôn aneuk murid Abu Syul, gurée lôn malam, Teungku Izzuddin nyang imum inan meuseujid Geudong-Geudong. Lheueh nyan gurée lôn malam, gurée lôn duha Teungku Kasman Arifah, Teungku Ahmad Kasra, nyan gurée lôn tuan. Meunyoe Teungku Adami, ureueng nyoe ureueng awai lom. Trok lôn keunan ka hana lé ureueng nyoe, tapi kami se-alumni Al-Qasimiyah. Inan lôn beuet lôn wék-wék trép buta-buta. Suboh Jumat jak ngon tapak mita gulée keunan u pasai. Sering wék-wék Bireuen ka hana, kutu'oh that Bireuen, gob that-that ureueng Bireuen. Masya Allah. Adoh peugah aku. Nam phom, ya? Bèk kriet. Ka ini. Yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kira-kira na penting mita ileumèe peue hana? Ngon ilmu hidup agama, agama hidup. Ngon ilmu ibadah geutueng lé Allah, ngon ilmu na beukal uroe akhi, ngon ileumèe agama nyoe udeb. Lôn tanyong bak droen uroe nyoe, Islam maken maju atau maken mundur? Mun na pengen peuudeb kembali, satu konsep, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam bangkit, dengan kebodohan Islam akan tenggelam. Uroe nyoe, tiga tu Islam maju peue mundur? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Oke, meunyoe kota-kota Bireuen tukang azan lagak-lagak, tapi kampung-kampung nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Artinya aneuk muda masa Soeharto. Hai deungoe ureueng azan lam gampông, weueh teuma hai bèk jiôh tajak. Nyang keunan tajak sabe ôk, keunan tajak sabe ôk ka deuh ju. Hai deungoe ureueng azan, tapi peue almarhum mudah jak u meuseujid. Lagèe thok-thok miet batok lam bak miet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe suboh geuazan kon jaga teungeut dulu. As-salatu khairum minan naum. Maksud nyan reutak ureueng azan meulasah maju gampông, maju agama. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Jadi imam tarawih anak muda hana terasa 20 rakaat. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Meunyoe imum, imum keuneubah Soeharto jameun. Saf. Saf lurus di hadapan. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Nyang keujeuet anak muda mesti barisan depan. Aneuk muda beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagèe u groh, ie beucuk asoe payah beuh. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Bu, kenal nggak sama Rhoma Irama, Bu? Turi, pajan meurumpok? Oh, bak TV. Rhoma Irama umu ka 78 thôn, tapi hidup punya seni. Peue nyang ikalon jeuet keu lagu. Ikalon ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Rhoma Irama meusti jak u Cot Panglima, na ureueng koh-koh sawét, jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu tu. Deungoe Rhoma Irama, pajan ukarang lagu nyan, ilôn ngat di Rhoma. Keuneuk peugah peue, dengan na seni hidup jadi aneuk muda tu Salsabil ngon bob, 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 jeuet keu lagu tu. Cit yue bob, bob lagu nyoe, tuk, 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 tuk. Ada putar. Hana seni. Ureueng beuseni, beuseulaweuet. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Na seni. Aci, ureueng-ureueng pakai baju. Allah ya Nabi, salam. Lalu kenapa tinggal kenangan? Malah na saboh gampông di Spanyol, nan daerah nyan Cordova. Inan na saboh masjid, masjid nyan ka ireubot lé ureueng kafé, tapi lam masjid mantong mimbar, di ateueh mimbar ipeuduek palang salib. Pakon palang salib di ateueh mimbar? Tanda mimbar ka ireubot oleh orang kafir. Timoh tanda tanya, kenapa negara mayoritas umat Islam kok direbut oleh kafir? Jawabannya, bak watée nyan Spanyol mulai seulangkah maju dan maju dan maju. Kota-kota teumalam ka udeb ngon lampu kedap-kedipnya. Maka ureueng gampông-gampông teumalam teubiet u kota, jak ba aneuk, ba peurumoh, jak ngeulakoe, jak nikmati indah kota. Balée-balée beuet lam gampông mulai kosong. Ka teujadi peue gohlom? Teubiet teumalam, ék odong-odong inoe, ya, ék rumoh balon. Balée beuet mula kubah. Malam muda-mudi keluar ke kota-kota, di kota-kota ada kafe-kafe, ada rek-rek, ada tempat-tempat karaoke. Mereka haus hiburan, mereka haus karaokean, mereka haus dugem-dugem. Dueklah nongkrong-nongkrong inong agam bak rek-rek, bak kafe-kafe, sampai poh 2 malam, sampai poh 3 malam. Akhirnya, majlis pemuda-pemuda kosong di kampung-kampung. Ka teujadi peue gohlom? Apakah inikah cuplikan hancur Islam di Spanyol sudah mulai berkembang di Aceh? Wallahu a'lam. Yang lôn khawatirkan ini yang akan terjadi. Ci peusapat ubena pemuda Aceh uroe nyoe, ci kalon berapa persen mereka paham fardhu ain, berapa persen mereka yang mampu baca Quran. Nyoe na saboh uroe nyoe. Keujeuet hadis Nabi ka trok, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Quran illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Nyoe geutanyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe kon nyoe Islam mandum. Na aneuk pungut Ahok lam kawan nyoe? Hana, Islam mandum. Islam tinggal nama. Kita semua Islam, tapi tingkah kita, pakaian kita bukan orang, nyang wék-wék ngon luweue puntông, aneuk Islam bukon? Oh, na luweue deungoe lam gampông. Ci jak bak keudè kupi nyang muda-mudi nyoe, oh, na luweue puntông pakai gli takalon. Gli takalon, na rek-rek kafe-kafe uroe nyoe, nyang duek inan muda-muda nyoe keu oh na luweue. Hana soe kheun sapeue lé, hana soe peugah sapeue lé. Adak meudeh ipo keudè ka ituléh sikrek. Ka tôb aurat tajak keudè kèe, nyan meunan bahasa kan jeuet sikrek. Hana jeuet, takot gadôh upang breueh teuh. Bang, kalon ngon awak. Bèk na anggap remeh. disembunyikan, na maksiat yang diudhiratkan. Maksiat privat, maksiat tersembunyi antara dia dengan Allah itu no problem bagi kita, nggak ada masalah. Itu urusan dia sama Allah. Contoh, kiamat. Iteumeung sidroe aneuk dara, ibooking sidroe lonte hana soe teupeue, ka deuh ibawa aneuk inong gob lam hotel nyang laén, hana soe teupeue, nyang teupeue tok jih ngon Allah, nyan hana meureumpéh ureueng laén. Teutapi sok Luweue Puntông nyoe, contoh Luweue Puntông laén lagèe keudroe. Wét-wét lam kota Luweue Puntông, inonton lé ureueng Islam Luweue Puntông nyan, Pak Geuchik nonton nyan, Teungku Imum nonton nyan, hana soe that. Maksiat yang diudhiratkan, yang ipeulahé keu umat, hana lé soe tham, po kidée hana jeuet tham, Pak Geuchik hana jeuet tham, Teungku Imum hana jeuet tham, preh geutham lé Allah. Nyang keu nyan teugeubri bala keu ma-ma teumandum nyang keu maksiat nyan. Cot timu pruh langét, aci pudeb pilong tsunami keulayi di air lé. Hitungan menit, hitungan detik, phak Banda Aceh. Apakah Bireuen han phak? Wallahu a'lam. Ka deuh peugah-peugah Bireuen kota santri, kota santri. Ureueng lam nyoe macam rupok je kupi Bireuen lé ke. Padahai peugah-peugah Bireuen kota santri. Luweue keutat, bajèe keutat, jilbab tan, Luweue Puntông kota santri. Ci pike siat nyan. Nyoe na tim-tim inoe, Pak Mukhlih jipeutrok siat su ulôn. Nyoe peulantikan ci pike keu syariat siat ilèe. WH-WH fungsikan kembali, razia siat. Teuthot luweue-luweue keubah, lagèe razia awak nyoe jumeuk razia helm, jumeuk razia kaca pion, jumeuk razia SIM. Tanyoe hanjeuet razia luweue keutat bajèe keutat. Kan jeuet cit. Teupeuriksa pakon hana soe peubuet, hana iplot dana. Nyan ka lheueh teumeung su nyan lom. Langsong bak dinas syariat, ada oknum yang menjawab demikian. Hai, kukheun lôn pakon hana kupeubuet lagèe nyoe, lagèe nyoe. Teungku, hana iplot dana. Na ibi idin awak kèe keureuja hana payah dana deh. Ibi idin keu teungku untuk timang syariat, razia, hana payah dana. Tabuka pintoe rot ladeh, sép mai phak mandum. Mah hanjeuet, karena kami tu ndak ada kekuatan. Ka icah kèe. Nam phom hana. Ireneuk ka na aneuk di rumoh. Nyan maksud lôn, malah nyoe peugah keu aneuk droe maséng-maséng ka jeuet. Nyan ya inong-inong ka iteubiet luweue bèk mariet-ariet that tadi. Bukai lé. Ya Allah, ya Karim. Ka, pai lôn hana bingkeng, lôn pun ureueng. Tapi lepas kau bingkeng, bukai. Jamaah yang dimuliakan Allah. Emang tajikan pidato nyoe murid tarekat pada cewek. Nah, dengar mana, Mak? Yang didik saya berpidato itulah Abi Faisal Hadi. Beliau guru saya yang geupeurunoe lôn dakwah dari nol sampai bèe. Jeuet lôn pidato geuba-ba lé beliau dari 2011 sampai 2015. Teubiet geucok lôn keunoe u gelanggang, geucok ba jak dakwah nyan masa boh nyan. Dalam 3 minggu 2 malam tadi geuba. Maka meukopi bacut, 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 bacut. Oke deh, jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, wah, sadar. Dengar mantap. Ah, maka lôn mohon 10 jaroe. Na penting jak beuet, ngon tabeuet udeb aga. Yang kedua, ngon tabeuet geutueng ibadah. Na seumayang, mak? Rukon seumayang padum boh? Ha? Lhèe? Pertama, oh, wujud. Ni, pertama niet, dua berdiri, kheun, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asèe, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi. Kalbi, kauli, meunyoe hana tabeuet taturi kauli, fi'li, kalbi, Mazhab Syafi'i saboh lôn peugah mantong, wajéb peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Hana meumada mamak babah meu'mot su tateubiet. Na ureuëng seumayang babah meugerak-gerak su tateubiet. Babah lagée ureuëng pajoh bu seuuem, tapi su tateubiet. Hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu na tasydid, iyyaka na'budu hana tasydid. Watée iyyaka na'budu, kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya apa hana? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Cijak u laôt na umpung bieng dupat. Teutap ciko umpung bieng. Dah lam tanyoe ureuëng inong nyang na i Bireuen jak intat linto Sigli. Woe seumayang bak meuseujid Blang Malu, hai meuseujid teungoh mangat seumayang keu Blang Malu inoe. Watée neutueng seumayang neurah muka, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bah lieb. Lôn lakée lieb ngon beda lumbôi. Lôn Maybelline 206." Watée rah muka gampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rah muka. Hana sah rah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Ék tateupeue tanyan meunyoe hana tajak beuet. Dah lom, di rumoh na aneuk miet. Aneuk miet taduek tayue awai atau tayue akhé, iplueng iduek lam lumu atau ék congkok, kana keujadian tu. Nyan payah kalon ilée. Meunyoe aneuk nyan aneuk inong, hana ipakék pampers, badan gleh, bajée gleh, aman. Meunyoe na ipakék pampers, hana aman. Meunyoe hana lé ipakék pampers, badan jih gleh, bajée jih gleh, aman. Tapi meunyoe aneuk agam, hana tinjo na pampers, hana pampers. Seulama ujong bus gohlom teukoh, gohlom teupeusunat, teutap bateue seumayang. Pakon? Ada najis di ujong kemaluan mereka. Iék ujong rhueng droeneuh, droeneuh meunanggong najis, batal salat. Uroe nyoe dum bak video, sidroe ayah ék aneuk ujong kok hana lheueh-lheueh seumayang. Khusyuk keudeh. Ék ujong rhueng. Na muphom, eh? Nyan toh lom tanyoe agam contoh. Nyoe walaupun hi vulgar bacut hana peue lôn peugah aju. Tanyoe agam jak umeuen bak teumpat toh ié, model dam kong na tinggo, diikat batak otot-ot, na lueng luwah lueng 40 senti, nyang inoe uroe bintéh kran. Nyoe batak rab sidroe meunoe batak. Toh ié lam lueng. Lheueh tatoh ié keuneuk rhah plôk tan cinuhan gayong tan ngon peue tarhah. Tahue bak kran han trok. Hai maksud han trok meutuot-tuot ngon batak maksud lôn. Ujong-ujong kan teungoh jaroe. Lheueh tampa-tampa jak sama dia rumoh gob. Astaghfirullahalazim min kulli. Ék asèe meunyo hana beuet teungku. Ék asèe meunyo hana beuet, maka meurunoe ileumèe tauhid nak taturi Allah. Mak, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, mak? Sifeuet kamalan Allah itu banyak. Yang wajib kita ketahui cuma 20. Pertama, Allahumma lakasu. Wujud, qidam, baqa sampai habéh. Nyoe deungoe beugét. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe bèk lé jak apai lagèe aneuk miet apai. Wujud ada, qidam sedia, baqa kekal. Nyan kon makanan tanyoe lé. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe sifeuet 20 ba lam udép. Contoh lôn peugah lhèe boh mantong. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Sama mendengar, basar melihat, ilmu mengetahui. Sama mendengar, dengarnya Allah tidak didindingi oleh suatu apapun. Nyoe bukan. Watèe meunan, ék na keuseumpatan tapeugah keu gob meulikot. Hai, nyoe bak ka kupeugah. Bèk kapeugah-peugah dapat. Nyan kan bak keuchik tanyoe ka geutamah awak inong saboh teuk. Tapeugah keu Pak Geuchik meulikot meusalab-salab. Pak Geuchik na geudeungoe hana, Allah geudeungoe. Ha, meunyoe na sama lam udép, tateujeuet peugah keu gob. Nyang keudua, Allah punya basar, meunyoe Allah meulihat, tateujeuet peubuet keusalahan, tateujeuet ceumeucue, tateujeuet seulingkuh. Ha, keujeuet adék bak seulingkuh-seulingkuh, abang tembak adék nanti. Ha, seulingkuh-seulingkuh dia. Hati-hati. Ureueng nyoe ka ngeutren seulingkuh nyan. Enggak nyaman lagi sama papa. Ibu-ibu pungo dum. Tapi hana i Bireuen hana. I Bireuen sapeue tan. Kita periksa bak Google Map bunoe. Oke lé, deungoe dah. Dah, dak woe ju. Ka. Kemudian woe lam maksud. Nyang keulhèe, Allah punya ilmu, Allah mengetahui até manusia nyang teupeue soe. Man meunyoe Allah geuteupeue lam até nyoe, ék na cocok até tanyoe brok keu gob? Ék na cocok até meu'en keu gob? Ha, nyoe. Ladôm lahé geuh, kana geumpok-pok meukeue, ha? Lam até kok sakét até teuh. Bak geuh, "Ya Allah, kak manoe wahé lakèe woe inan." Lam até teuh, mai teuh meunyoe bakèe. Nyan lam até teuh. Allah deungoe até teuh. Allah na kalon até teuh. Allah geuteupeue até teuh. Nyan ba lam udép. Allah ghaniyun, maha kaya. Pakon Allah kaya? Allah kaya karena hana iduek gasien bak Allah. Tanyoe pakon kaya? Kaya tanyoe karena ka iwèh gasien. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Karena kaya nyang na bak tanyoe kon kaya nyang kekal. Allah kaya nyang baka, kekal. Allah kudrah, Allah kuasa, Allah tiga. Pakon Allah tiga? Karena hana iduek leumoh. Tanyoe pakon tiga? Karena ka iwèh leumoh. Adakala dang-dang trok leumoh. Na peunteng jak beuet. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe tasawuf, nak göt akai. Bèk awak sampéng rumoh bloe keulokah tanyoe sijue. Awak sampéng rumoh gato moto tanyoe seusak nafah. Jadi, gob jak ngon lakoe roh tanyoe pepet. Teucék lakoe barô. Na wèh-wèh lé inan. Igob na lakoe barô, inan lakoe tuha pih tan lé. Ha, bèk brôk akai, na deungoe peue hana, Mi? Oi, na deungoe peue hana? Na peunteng jak beuet, meurunoe ileumèe tauhid, ileumèe fiqah dan ilmu, na rayeuk pahala jak beuet beu raya. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat? Ha, ék, ya. Meuseumayang taraweh payah lom-lom soe doi imum. Tapi neuék beuet sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neuteumuléh, walau teungeut. Gurèe tanyoe Teungku Adami seumeubeuet, jamaah seumeublah. Gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci." Likot lagi ju. Pajan jaga seulaweuet sigoe. Sallallahu wasallama. Breuek teukeujot. Cukéh ngon, "Ya Allah, kawoe." Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Keujeuet bèk beu-o-beu-o jak beuet, na deungoe, Umi? Nyang peutama seudeukah jari. Keudua ileumèe manfaat. Keulhèe doa anak nyang, kira-kira malam nyoe ka saleh aneuk? Neumeudoa beusaleh na. Meupakon hai tem saleh? Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, salehah, aneuk teuleubeh dalam agama. Nyoe lagèe nyan neumeudoa. Teuma pakon hai tem saleh lôn jaweueb. Neumeudoa beusaleh, rayeuk bak salah, maka jih hai tem saleh. Peugöt kueh bolu, boh manok, mentega, tupông, saka, lheueh neukapuk, neupeutamong lam cetak bolu, teumasak kueh boh. Inoe bahan-bahan bolu, cetak-cetak bhôi, teumasak bolu bubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon hai tem saleh, aroh lam cetak sa. Pengen beusaleh jak jok aneuk bak, pajan peunteng aneuk bak dayah 'oh watèe ka ma. Woe lam baksat, keunan kubai lôn jeunazah lam kubu bunoe. Ha, woe baksat lam. Malam keulhèe lam kubu, lam mata, lam idong, lam babah geupeunyueng, kubur tubut iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai kumbong, trok uleue, trok kalak, malam tujoh beureutoh jasad lam kubu. Puap beureutoh. Ipupok asoe meutipèk-tipèk bak pintéh kubu. Malam ke-44 lam kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Apui teubiet tamong binéh kubu, malam nyan kheueh roh tanyoe meuhadab Allah. Ya Allah, jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat ka beureutoh jasad lôn, ya Allah. Lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya kriet meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Aneuk nyang lôn keubah i donya, neupeuizin keu lôn, ya Allah. Lôn woe u rumoh, lôn lakèe pahala bak aneuk lôn keubah i donya. Nyang keujeuet kiban geupeugah lé ulama, malam Jumat roh iwoe u, pajan iwoe? Lheueh azan Maghrib malam, ya, dong roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah bak pintoe rumoh malam Jumat. Peue neukheun? Aneuk, mak i luwa neuk. Takalon u luwa neuk mak, takalon kubu mak neuk. Lam kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, mak ka buhuk ngon laôt dosa neuk. Tuboh mak ka beureutoh neuk. Lam kubu mak meujampu darah ngon apui neuk. Mak i donya hana seumayang, hana puasa neuk. Takirém doa keu mak neuk. Alhamdulillah, aneuk na ibeuet, paki keuh meunyo aneuk hana beuet. Tawoe u rumoh mak malam Jumat, bék laan dibaca Yasin, bék laan disamadiyah, bék laan ditahlil, diseumayang Maghrib han item, na weueh teuh, na seudeh teuh. Peue takheun aneuk, pakon neuk tuwoe keu mak neuk? Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, han lahé gata normal mak blah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Meugitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh neuk. Rata rumoh gob mak tupah seumurah mak mita péng deumi péng keu gata neuk. Meugitu rateuk rayeuk gata mak jak intat gata sampoe fakultas tinggi neuk. Tinggai seumayang mak ngon ayah, tinggai puasa mak ngon ayah neuk. Han keurumpok jak beuet neuk, han keurumpok seumayang beuet kuhareukat uroe malam keu kah neuk. Kupeugöt rumoh mangat kaduek, kubloe honda mangat kajak, pakon tuwoe keu mak neuk. Pakon tuwoe keu mak neuk. Ya Allah, pakon aneuk lôn kon tutoe tamong syeuruga, tapi aneuk lôn jeumbatan tamong nuraka. Bak malam nyan keuh barô meunyum, ya Allah, pakon aneuk lôn tuwoe keu lôn, pakon aneuk lôn tuwoe keu lôn. Bayangkan, uroe nyoe i donya na taintat aneuk tublang blah déh meusaboh. Na aneuk di Cot Drung, na aneuk di Kuta Krueng, na aneuk bak dayah, na aneuk i Gelanggang, na meusaboh. Bayangkan mak meutuah. Nyang keujeuet malam nyoe ka jeuet boh pikeran nyang na lam ulée. Bék lé peugah-peugah lôn bék kuak jok beuet aneuk, paki teungoh hana pat keureuja, paki teungoh hana buet. Kon pikeran droe, nyan pikeran bangai. Kalau kupike lôn jameun. Watée lôn beuet Gelanggang, kalau kupike tanya ilôn jameun. Nyoe paki lôn kuak beuet, paki singoh lôn hana péng, paki, paki. Tapi malam nyoe hana payah paki-paki lôn kalon. Hai dari buleuen 9 bék ubah thon likot, likot that, 2015 dak dakwah phon. Tathon nyoe mantong. Mulai buleuen 9 sampai malam nyoe sampai mak meugang nyan. Hana piôh-piôh. Maka hana payah masa depan that tadi. Mesti maksud droe masa depan ka tanyan. Mesti nanti jak beuh hana péng, ha? Mampu payah pike-pike keu ilôn kujak malam nak kupike, hana kupike ilôn, kali kupike ilôn nyoe. Peue kupike ilôn hari. Nyang keujeuet bék peugah-peugah lôn mak aneuk ureueng gasien. Yah lôn ureueng meulaôt, mak lôn ibu rumah tangga. Glah lhèe lôn beuet deh, yah lôn hai geujak u laôt lé, lôn ihèe gulèe deh yah. Lôn jak woe gampông. Geukheun lé yah lôn. Meunyoe kawoe bék kawoe rumoh lôn, ka mita ma geulaén, ka mita yah geulaén. Lôn beuteun-beuteun jeuet lah keu Syekh Dike lôn deh yah. Seuréng lôn. Jak baca-baca marhaban keunan u Gudong, Gudong Aluwa, Gudong Cot Jurat masa boh nyan keunan u Juli. Jak baca marhaban, lôn Dike baca marhaban, Teungku Ahmad Kasra peucicap. Lôn baca marhaban, Teungku Syilong baca marhaban, Syekh marhaban nyang peucicap Gudong. Seuréng jameun, alhamdulillah. Bacut, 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 sampai ôk malam nyoe ka keu lagèe nyoe mak. Ka jeuet lôn keu ureueng kaya, alhamdulillah. Breueh meuhai hana gabuek ilôn. Eungkot meuhai hana pikeran ilôn. Meuseu sitek meuhai hana gabuek ilôn. Hai peugabuek marat tiep malam pajoh buet rumoh gob. Peue susah that. Kat nyoe bak yah doli pajoh buet, nyoe kau pikir lôn kali pikir lewat nyoe. Peue susah that amat. Nambom mak. Nyang keujeuet ureueng jameun kheun. Bu beulala, eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulala, eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun. Beuet peunteng, sikula peunteng, tapi beuet leubeh beun. Beuna sikula nak cara ngon aneuk bansa. Beuterkolaborasi dunia dan akhirat. Cukup lagak. Lheueh na sikula, na beuet, na sikula hayeue. Nyoe uroe nyoe gurèe tanyoe Yai Mudi Mesra, dum gelar doktor. Abah Helmi nyang seubut Tastafi uroe Sabtu Masjid Agung, beliau sudah S3 doktor. Lôn S2. SD ngon SMP. Ha. Nampak mi? Nyang keujeuet bèk beu-o-beu-o jak jok aneuk bak da. Memang teungoh ibeuet nyoe hana meu'oh, oh, hi, ko lé, hi, tu. Mukurab, gatai, mukudé, oh, ri tu. Meunyo hana mukurab, hana keuramat. Trok keuramat, lé kurab. Keunan kurab lé. Dan malém nyan ka lagèe kurab. Lagèe kurab, keu mangat ka sôk-sôk jak krông gok, mukurab nyoe keurôi. Nak malém-malém sôk-sôk jak krông bukuta, malém keurôi. Hai tem. Nampak mu hana? Memang teungoh tabeuet aneuk hi hana meu'oh saoh. Jeuet nyang model mak trok rumoh dan rumoh u dayah jak klik nyan malém aneuk, ya Allah. Kiban aneuk lôn. Ié cong peurata hana gasoe, ya Allah. Ipajoh bu sampai campli mata teutiek-tiek neuk kawoe. Ha, meujak malém, ya. Ha, meujak. Geujak putra laula lem-lem la keturah alim. Ada bukan karena-karena kok jak ureueng malém. Geujak jak jok beu aneuk, na deungoe apa hana? Na deungoe apa hana? Pajan peureulèe aneuk bak dayah, watèe woe roh malam Jumaat. Woe roh malam Jumaat aneuk na ibuet kuta krueng, ilop Yasin lé aneuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin. Iniet putra, ya Allah, neupeutrok pahala Yasin Samadiyah tahlil lôn keu ureueng syik lôn. Neudeungoe lé droe di luwa seunang peue hana? Lé baca Yasin, baca Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alèh nyan ditahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ikirém pahala keu ureueng syik, seunang peue han? Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin Samadiyah lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn, bak apui nuraka droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka, neupeujeuet kubu ureueng syik lôn peungeuh bagaikan bulan purnama. Na seunang? Na seunang? Ha, teuma malam nyoe PR keu droeneuh. Neuwoe inoe neuéh ngon lakoe neuh. Neukheun bak lakoe neuh, "Ayah, alhamdulillah ayah si abang ka pulang, si adék ka pulen, nyang lumbôi dua ka jeuet keu ureueng rumoh sakét, lumbôi seukian ka jeuet keu ureueng ayah." Teukeudi maté tanyoe dua, aneuk tanyoe nyang ka limong boh nyan ayah, ék jeuet keu tutoe tanyoe dua tamong syeuruga atawa tutoe tamong neuraka? Ayah, teukeudi maté tanyoe malam Jumat, aneuk geutanyoe nyang ka geular dokto nyan, nyang ka geular insinyur nyan, nyang ka geular, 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 geular nyan, ék teupeue baca Yasin malam Jumat geutanyoe, ayah? Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, orang tua yang berhasil mendidik anak bukan anak yang punya pangkat bintang, bukan, tapi orang tua yang mampu mendidik anaknya, anak yang mengenal siapa Allah, anak yang takut akan hukum Allah, nyan orang tua yang berhasil mendidik anak. Muphom peue hana? Peusan lôn teurakhir, jak jok aneuk bak dayah, nyang agam beujeuet teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong, hai tem jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Na hawa meulintèe teungku? Hawa. Reuneuh hawa aneuk hai tem. Meunyoe hawa meulintèe teungku, teungku ini bukan kaleng-kaleng. Ah, cok sinyak cawiek mata kawé cruk dayah. Cawiek, kuta krueng. Blum. Tambang kawé limong thon. Rab iwoe tanyong kiban kakak. Alhamdulillah mak kakak ka beuet mahali kon nyang tanyong. Na soe galak akak mak kon-kon malèe goe-goe. Ha, cok tah keu sahabat sot. Glah tujoh ibeuet tanyong keulai kiban kakak iseuôt laju ka rayeuk bacut. Alhamdulillah mak. Na gurèe, ureueng jini, ya. Man, nyan ma, ureueng pujian lôn. Apa kon, man? Malam nyan, malèe, ma. Ha, malam nyan lé ujian nyan, bijai priek aju, jabai peugah aju. Malam nyan mak kan, lé geupujian geupeugah, hai geupendamkan perasaan geupeugah mak kan, galak gilong. Kai woe teungku u Bandar Bireuen, na ibeuet kai Samalanga 14 thon. Ya Allah, bangga man. Khatib Raya 2026 meulintèe droeneuh, Teungku Nainunis nyang jadi khatib masa kota. Ureueng Bireuen hana abéh turi roh tanyong bak droeneuh. Hai kak, pandai teungku lé nyang kok ganteng, kok lagak peugah haba, kok mangat gadai muroh bak droe tanyong. Ya Allah, hana keuturi. Nyang keunyan lakoe nyang intan lom. Seunang Tuhan, kulée geudiek meunan iden-iden na. Ma meurumpok meulintèe toke leupie ya. Iwoe malam phon keunoe u Bandar Bireuen ngon Rubicon. Malam buleuen keudua ngon Vellfire, buleuen keulhèe Land Cruiser, buleuen keupeuet Alphard, buleuen keulimong Kapolres saboh moto jak u rumoh. 12 kilo sabe, meunyoe buleuen limong ipo Alphard, meunyoe lhèe jak Kapolres payah keu Al-Fatihah aju. Ka dijeuet peugah meulintèe nyoe. 12 kilo sabe, dijeuet peugah meulintèe nyoe. Maka meurumpok meulintèe teungku, ya masya Allah, teungku dan ibu rumoh, ikheun meulintèe, lakoe ka meuninggai. Ikheun meulintèe, "Mak, tajamaah mak jeuet, teungku payah gosok dak, ya Allah. Hantom kudeungoe nan jamaah nyan rumoh nyoe, nyoe baru." Meulintèe dan ibu, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya até mak tuan, ya até kan babah. Ya Allah, ku lagak sui. Hana salah lé timang saudara. Aneuk gob iwoe rumoh lôn langsung jih idéh imum, ya Allah, aneuk lôn keu makmum hana pat pakai. Ya Allah, teuingat keu almarhum yah awak nyoe si hanjeuet tueng. Keukeue lah até Allah ka tuha, ya Allah, dak mantong muda na cit kucok gurau aku. Meulintèe dan imum leudah, lheueh saleuem meulintèe baca doa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung ilôn jaroe doa meucam meulintèe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Jadi, hidup serba politik, beuleu akai, meuhana meujaweueb. Jadi, peusan lôn nyang terakhir, mak, malam nyoe 27 Ra, maka neuusaha neucok puasa singoh lusa dan lusa raya. Lhèe uroe rayeuk that fadilah. Kesimpulan dakwah malam nyoe, lam rangka Isra Mi'raj, Nabi neujak seumayang, peusan lôn bèk keubah seumayang. Perbaiki salatmu, insya Allah, Allah memperbaiki kehidupanmu. Tapuwoe u akhirat, sedekah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang saleh. Dan geupeugah lé Imam Syafi'i bunoe, pajan buyue udép 'oh watèe ma. Nyang keudua, gohlom lôn peugah, lôn peugah nyang keudua, pajan buyue seuhat watèe sakét. Nyang keulhèe, pajan muyuem masa muda 'oh watèe tuha, pajan muyuem kaya 'oh watèe ka Umi, 10 jaroe ateueh ulèe, lôn lakèe meu'ah teukeudi gasa lôn peugah haba, ka neupeumeu'ah. Nyang keudua, lam dakwah na lucu, na lagu, nyan lagèe ureueng pajoh bu, tujuan si pajoh bu han teu'uet bu tok meuhana kuah ngon keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk na teu'uet bu, ilôn mita kuah na teu'uet dakwah. Ha, jadi Umi, sikrek pantun bak terakhir, kalau lah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi, oke. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.